nafasha n'ama video y'izo passport nanse gukamera amasura nazibonye abapeti bagiye benshi barakubwira ati ngurumva ngo passport ngo kwacha tuzita urazi kurondera urupapuro rw'inzira kugira uje kuruta rero abantu bazitaye bari bazi ko zitazotogwa zaregeranijwe ubu zose zirabitse ngaha Bujumbura yaba passport mwajugunya muri ya misozi nambare mwataye ntavyonzi kubera barakwereka ati umva kubera muri SERBIE kijyagiye iyi coopération yari yagize nta visa basaba mugabe bimaze kuboneka neza yuko ababa baronse ayo mahirwe yo kugenda baca bagomba kuja mu bindi bitari byo babasabiye kuja muri ivyo bihugu niyo mpamvu rero na leta yakivuguti reka buru tubishire ku mirongo reka haza abantu ama agence aza yiyemeza ati juno muntu nigenda mutwaye kandi ubushikiranganje buranzi icyo azoba cyose bizobazwa jewe c'est-à-dire hari abantu agakono kabo kifuka sesetse nabangizo passport ndiko ndabereka zirundanye ngaho ivyo bica bigaruka biza gutuka igihugu kuko igihugu cyose kiba cyagize effort kikarondera iyo coopération ukazobona umuntu wese pacifique areka aravuga nabi surtout indongozi umenye ko umurongozi azori karakora neza cyendaze ngaha abantu benshi bakora nabi mugabo pacifique yamahayagitse ndongeye kandi kubaramutsa mwese bakunze basimbiza Semavumba ndabemereye yuko nzoza ndabahereza content dishoboka hari content yeruka turiko turayaga kubya mugani kubya Big Fizo surtout kubyo abantu bari barambwiye ati none Simbizi wewe warahari ibintu wavuze rararara ndiko ndabereka réseau yiwanje niho nababwiye yuko ati je suis responsable ivyo mvuga mugabo ntari responsable w'ivyo muba mwatahuye c'est-à-dire murafise uburenganzira bwo gutahura ivyo mushaka byose je nanditse ibi nanditse impene ugatahura ingurube jewe mbanzi neza ko navuze impene utahuye ingurube ivyo ni ivyawe je sinoza gusigura ngo urumva uje ngo naye navuze impene oya mvuze impene ukumva ingurube ni ivyo nyene je nguma ndi kuri position yanje nti je navuze impene rero uko nayivuze ugatahura yuko navuze ingurube iyo ngurube ni uyizi mugabo je sinje mba navuze ingurube sinzigera nza kwemanga ivyo watahuye jewe ntigeze mvuga hama ndasubiye kandi kubibutsa murabona neza yuko ubu hari ibibazo hari intambara muri za Irani na Zande hari ibibazo mu mazi hari ibibazo hehe nahe bene wacu mesheri zami ukeneye kugira komande y'imodoka ntihagire umuntu azokwitwaza ngo urumva ngo imodoka yanjye ngo yaguye mu mazi ngo yaciye nambari ya zoom nambari ntumbazi hajya ahantu ngo bwato buca urumva ngo yaciye mu hajya ngo hama ngo Irani ngo yitamwe ngo bombe cyangwa ngo amamine cyangwa ibiki nta nsiguro zikenewe wowe udakeneye insiguro ku modoka yawe waguze ako kazi gahe oze logistique company bwira oze logistique company nta nsiguro ndende ziba zikenewe nta biharuro birebire biba bikenewe wowe bwira gusa oze logistique company nti jewe naguze nkeneye imodoka sivyo ukeneye rero imodoka nta birefu qu'est-ce que toi tu fais urababwira ati oze logistique company shaka mungurire imodoka nimero za oze logistique company nizo mubona ngaho kuri ino écran izo nimero mubona ni za oze logistique company uravuga ati jewe nkeneye akabido cyangwa nkeneye imburugini nk'ijya Semavumba ni nyene mukeneye sawa ico bakora baca barondeza iyo modoka ku masite basanzwe bazigurirako ivyo bahejeje we barakubwira ati iyi modoka yawe yogwa mu mafaranga angana uko swat nubura rihaya ayanduzo yazana imodoka yagushikiriye nivyo birahari riha amafaranga urana ko bitwara naya twebwe imodoka tuzoyikuzanira mu nzu iwawe
aho ntandi bikorerwa atarimo ozirogitike company kandi akubwira ati n'indwi zibiri aho nta nsiguro nini ngurumva ngo imodoka ngo yaguye ngo mabombe ngo ma oya ushaka kwirinda ibintu by'amabombe n'ibiki ucuza rero muri AVUZE logistique company bagace bagukorera umuti ndibaza ico nta handi sinzogaruka kuza ndabasigurira cyane ni mu bigenzuko muze mugure imiduga mutekanye umuduga mutima wawe uri hamwe udahababuka utivuga ati ngo none ngo mu nzira ni gute oya uvuga ati muri AVUZE logistique company twabahaye amafaranga yacu imodoka yose biza gutwara amafaranga nganuko oke twabahaye tugere ku marindwi zibiri turindiriye ntibigurana n'abatelefone wumva ku muryango wawe ni hodi ni tori imodoka yawe nginga vyose impapuro na contact ibintu byose imodoka imeze neza atakibazo na kimwe ifise ico ni cyambere kigira kabiri naco hari abantu bavuga bati twebwe dukeneye kugura canke kuranguza importer canke exporter burya mwari muzi yuko hariho site ihari ikwereka ibisabwa nk'urashaka kuvuga uti ndafise igitara cy'amavoka nkeneye ugitwara kukigurisha ucuja kuri info.commerce.bi ni site officielle urahasanga ibintu byose bisabwa kugira ushobora kugurisha ikintu cyawe ukagishora hanze ibisabwa byose babihari naho ubukeneye kwinjiza ibintu haramesha bazabambwira ngo simbizi ngo none ngo nk'umuntu akeneye kwinjiza igitoro mu Burundi yo bigenza gute ucuja kuri website yitwa info.commerce.bi urabona neza igitoro ukabona neza ingene ibisabwa byose ugira ushobore kwimporta igitoro ni site kwereka ukeneye ukora est-ce que tu veux exporter ukeneye gushora hanze cyangwa ukeneye kurangurira hanze hose barakwereka ingene ibisabwa byose barabiguha rero reka turekere nizo affaire uburonke nenje ku mafere y'abapeti baciye muri Serbia ndabona neza ko amazi imisi havugwa amajambo menshi ari n'abantu babaluza bananiwe bagomba kwihagira abantu ukabona bavuga ukuna kuriya ku ndongozi dukeza cyane ibikorwa nyakubahwa umushikiranganje w'imigenderanire Ambassadeur Edouard Bizimana saluti mzee akarakora ibintu bizima sana urazi umuntu ashobora no kwegeranya ama passport abapeti bajugunye hariho mu bisanzwe leta y'u Burundi nako idakora je nivyo namambwira ari ubujama bwama buvuga nabi igihugu ndababwiye ati mwebwe mugabo naho uri kuravuga nabi igihugu ndazi neza kuri kurarondera impapuro mugabo uzushima yuko ivyo bihugu murimwo mubirimwo ku bwa coopération Uburundi bwa créé burya igihe Uburundi na Serbie sivyo ibindi ko ndabibwira abantu bose baciye mu gihugu cya Serbie uno munsi umushikiranganje yari yatumye ko abanditsi n'abamenyesha makuru kugira aze kubabwira ibintu bijanye n'ibi by'ubuzi aba bagenda gupambana za Omani Arabie Saoudite nje gihugu numvise kirimwe abakozi benshi bagiye mu nzira zizwi n'amategeko rero nyako bamushikiranganje hariho idetaye nabonye ndavuga ati samutushe nafasha n'ama video y'izo passport nanse gukamera amasura nazibonye abapeti bagiye benshi barakubwira ati ngurumva ngo passport ngo kwacha tuzita urazi kurondera urupapuro rw'inzira kugira uje kuruta rero abantu bazitaye bari bazi ko zitazotogwa zaregeranijwe ubu zose zirabitse ngaha ibujumbura yaba passport mwajugunya muri ya misozi nambare mwataye ntavyonze kubera barakwereka ati umva kubera muri Serbie kijya iyi coopération yari yagize nta visa basaba
warivira ngaho ugeze muri Serbie ugashika winjirira mu gihugu. Ni nk'abandi baza bakarondera ngo impapuro zo kwiga, kumbe ngo bagiye mu bindi, nabone bagiye barafatwa amadokima yabo. Murumva rero hariho utwigoro leta iguma ikora, bakora amakooperation. Ayo makooperation bagenda kavuga bati igihugu runaka no Burundi birunze ubucuti, swate mu guhana abakozi, twe turakeneye main d'œuvre mu Burundi, yatanze uburoro bw'ibihugu bya za Gabon n'ibihugu byinshi ngaha, aho usanga imigenderanire imeze neza. Mugabo ugasanga hari n'abandi bantu usanga bava ngaha kubera iyo cooperation igihugu kiba cyaragiye gusaba kugira bungu ubucuti, abantu bagace babyitwaramwe mu zindi nzira. Warashaka wasanga ni inzira zisha zigaruka ziza gutukisha igihugu. Ugasanga leta yakoze utwigoro, mugabo byarangira utwo twigoro abantu bagiye kudukoresha mu zindi nzira mbi. Kandi utwo twigoro twose kenshi usanga ari utwigoro surtout tw'ibihugu duca muri Ministre ya Coopération, Bushikiranganji muri Ministère de l'Extérieur y'imigenderanire n'amakungu. Rero abantu rero nk'ubu ariko barababazwa n'ibikorwa by'iteka umushikiranganje ari karakora. Murumva neza yuko uno munsi abantu bahora baja hanze ubu bajayo mu nzira ziba zemewe n'amategeko, hahandi ugiriyeyo n'ikibazo bamenye wo baza kubaza. Ubwa mbere basaba impusha, umuntu wese akimenya agenda kwipambanira. Mugabe bimaze kuboneka neza yuko ababa baronse ayo mahirwe yo kugenda baca bagomba kuja mu bindi bitari byo baba basabiye kuja muri ivyo bihugu. Niyo mpamvu rero na leta yakivuguti reka buro tubishire ku mirongo, reka haza abantu amagence aza yiyemeza ati juno muntu nigenda mutwaye kandi ubushikiranganje buraranzi icyo azoba cyose bizobazwa jewe. Ivyo rero ari abantu bari babifisemwe inyungu, uno musi bibabaza. Naho ucubona hashaguma havuga amajambo menshi no kuri nyakuba mushikiranganje, c'est-à-dire hari abantu agakono kabo kifuka sesetse, abantu bayiboneramwe izindi nyungu zabo. Hari abantu bifuza kubona yuko Burundi atamugenzi numwe bufise, kiba ari igihugu kiraho tukitagira umugenzi numwe. Rero iyo plus umushikiranganje agenda pambana kugira igihugu gende kironka inshuti, nibi rero bica biba amajambo menshi, urunwa kuvuga, sivyo? Muno musara abantu babajwe no kubona yuko nyakuba mushikiranganje yerekanye ama passport yose yatawe. Ministre yavuze ati ibi nivyo bituma biza vyicira ama opportunité n'abandi. Uno munsi Uburundi bugirana amasezerano n'igihugu ca Serbie. Hakugenda ucuguma muri Serbie, ugaca ugenda ugafata passport y'u Burundi ukayita muri Serbie, ugaca wicomokera mu bindi bihugu bya passport usize uyijugunye. Ya passport bakaca bazegeranya bakazitora. Passport nyinshi nabangizo passport ndiko ndabereka zirundanye ngaho. Ivyo bica bigaruka biza gutuka igihugu. Kuko igihugu cyose kiba cyagize effort kikarondera iyo coopération. Cyarondeye ubwo bucuti. Mugabo nyene bwa bucuti nyene hako tubukorera icyo tuba twaburondereye, tugaca tugenda gukora ibidahwanye n'amategeko. Kandi bica biza gutukisha igihugu. Mwamabonye yuko igihugu cya Serbie cyaciye cugara. Kubera iki? Genda zineza abapeti bagiye bigomera muri Serbie. Wanashaka hana peti bagiye barapambana muri Serbie kandi bameze fresh. Murumva rero bene wacu, rero iyo muriko murabona ibiriko biravugwa ba Pacifique bandika ibi, ukazobona umuntu wese Pacifique ariko aravuga nabi, surtout indongozi, umenye ko umurongozi azoba ariko arakora neza. Genda zinga abantu benshi bakora nabi, mugabo Pacifique yamahayagitse. Ukazobona umuntu ariko arateranya ujya n'ujya, uzocura bati umuntu uje ubyinjiremo neza urabe neza ibyo ari byo.
niyo mpamvu rero ndababwira ati Namba no munsi ariko haraboneka ama opportunité ubu hari indi opportunité bakreye mu Butaliyano. Hari abantu bavuze barabivuga sivyo niki mugabo ubushikiranganje bwaratanze intumbero ati ino coopération twakreye ubucuti twakreye n'igihugu cy'Ubutaliyano nuko hari abantu benshi babazwa n'ivyo bacha bagomba kubiyovya hose ivyo nibiki kubera iki barabona neza yuko umushikiranganje ari karakora. Hari abantu batangiye kubabazwa nuko nyine icubahiro atwara Union Africaine batangura kuvuga ya MURI hakwerekana ama opportunité ababonetse mu gihe ari tugwe tuba dutwara iryo shira hamwe kandi ubwo basha bafuse kandi byose baba bizi baramenya ati Namba Burundi aribwo butwara ibi burya Uburundi bugururiwe imiryango yibi nibi ivyo nibazigere babikubwira kandi barabizi bagasha bagomba rero no kunomya umuntu ababizi. Hari uburusho bwinshi Uburundi bufise kuba butwara Union Africaine mugabo uwo bivuga bagerageza kumunumya ntibakeneye yuko abarundi batera imbere. Ari nayo mpamvu rero nka twebwe tubakenereye ivyiza natubwiye baca bagerageza kutugwanya kubyo n'amakomantere menshi turiko turekana ibi bagerageza gushiramo ibitutsi byinshi bigere baduca intege mugabo narababwiye neza yuko ati je ndi responsable w'ibyo mvuga abatahuza ivyo navuze abo nta ciza babipfuriza. Niyo mpamvu rero ikintu cyose cineza nzokibabwira ari kubereka umurongo mushaka kuguramo imodoka muciye muri AVUZE logistique company nzoyebabwira ari kubereka yuko ushobora ukeneye kugira importation bien exportation uciye kuri website ya info.commerce.bi navyo nzoyebabwira kuko nabantu benshi badakeneye ko mubimenya. Namba ndababwira ati unyakuba umushikiranganje w'imigenderanire ari ku kivi ariko atugurira ama opportunité akagenda gukrea ahantu dushobora kuronga ubuzi Namba dukeneye gushika neza mu mbona kazoza duteye imbere twifashe turakeneye amafaranga mva makungu Namba atari menshi dushobora kurongera muri kino gihugu pourquoi tugenda kuyarondera hanze none ko kuja kuyarondera hanze tuyarondere mu zahinzira tuyarondere mu nzira zo guta passport cyangwa tuyarondere mu nzira yo kwishimira passport tuba dufise ku buryo n'umuntu agize ikibazo amenya uwo abaza ngaho mvuwe mushikiranganje abateka arakora neza mu nzira nziza ni kubeka none iyo nzira rero iri legale iyo nzira iba yemewe n'amategeko kuko itayishaka dushaka gukora mu bintu bitemewe n'amategeko. Ivyo rero kiyago nari nkeneye ko tuyako no munsi ivyo nivyo ari nkeneye yuko ndabamenyesha munabimenye hama jewe ndi Simbizi wa Semavumba narabemereye yuko ibi biyago tuzokwama tubisangira ndayibakorera ngage ndibiciye kuno rubuga jewe ndabakunda cyane.